TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Watinda ata mũsyaĩĩsya? Nĩsyelilika mwendo wa saa 1:30, masaa maseo mavika ngũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Twĩ wa katatũ wa matukũ 12 mweinĩ wa 10 mwakanĩ wa 2022. Watinda ata? Nĩenda ũkũthokya ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mesanĩ itũ ya vilingi wa maũvoo. Sharon Ndinda ethĩwa aitwalyũlĩla maũvoo kwa nzĩa ya meko. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, na aa nĩ katĩ wa maũvoo ala tũmanengete ũito kĩwĩonĩ kya ũmũnthĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mbunge ya kaunti ya Kitui kũsakũa ũtongoi wa mbunge ĩsu. Nzama yĩ mwanya kũseũvw'a kauntinĩ ya Makueni kũthĩnĩkĩa vata wa nzaa. Ene nthĩ ma Kyuso kwenda ngavana woo Malombe amenzie ndovoi kũthĩnĩkĩa mũo wa kĩw'ũ. Na CBC yĩ vaa kũtũa, easya mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũthokya mũsyaĩĩsya tũendanie ĩmwe tũatĩanĩe nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Nzama yĩ mwanya ya kũthĩnĩkĩa mũnyao na nzaa kauntinĩ ya Makueni nĩ yaseũvw'a kumana na mwĩao wa mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua, na vala nzama ĩsu ĩtongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ĩsu ya Makueni Mutula Kilonzo Junior na County Commissioner wa kaunti ĩsu Beverly Opora, vala matavya aandĩki ma maũvoo kana nĩmambĩĩa mawalany'o ma kũĩkĩĩthya kana nzaa na mũnyao nĩsyathĩnĩkĩwa kwa mĩtũkĩ. Kennedy Mũlinge nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. County Commissioner wa kaunti ya Makueni Beverly Opora aineena na aandĩki ma maũvoo ĩtina wa ũmbano wa mbee ũla watwaĩwe mũsyĩnĩ wa Wote, nĩwaweta kana amanyĩw'a nĩmakũnĩkĩte mũno nĩ nzaa na mbee wa andũ 200,000 nĩmaendee na kũvinyĩĩwa nĩ nzaa vaa kauntinĩ ya Makueni. Kulingana na assessment ambayo tumeelezewa na NDMA, tuko na households zaidi ya 50,000, about 60,000 households, na pia tuko na wananchi ambao wameathirika 246,000. Opora ũngĩ weta kana silikalĩ ĩla nene na ĩla ya kaunti ya Makueni nĩsyũthũkũma syĩ mwamba kaũnĩ wa kũkitana na nzaa, vala wenda onthe ala mekwenda kũete lĩu wa ũtethyo kwa ene nthĩ ma kaunti mesĩle nzamanĩ ĩsu ĩla ũmĩtongoesye e mwamba na ngavana wa kaunti ĩĩ ya Makueni, Mutula Kilonzo Junior. Kwa sasa, makubaliano kati ya county government na donors na national government ni kwamba tutakuwa tunafanya kazi kwa pamoja kwa sababu yule ambaye ameathirika ni mwananchi. So cha muhimu ni kwamba leo hii washikadau wote wameweza kusema interventions ambazo wako nazo, lakini pia zaidi ya yote tumeweza kupewa na National Drought Management Authority hali ya ukame vile imeathiriwa. Pia jukumu letu ambalo tumefanya siku ya leo ni kuweka mikakati na mipango ambayo tutatekeleza ili kuaddress jambo la ukame. Kavindanĩ kau, nake ngavana ũ Mutula Kilonzo Junior nĩwaweta kana wodi 15 nĩsyo mbinyĩĩe nĩ nzaa kauntinĩ ĩĩ ya Makueni, vala waweta kana nĩmamina kwĩkĩa malony'o methĩwa nĩmakũĩkĩĩthya kana vai mũndũ ũnatiwa nĩ thayũ kumana na nzaa ĩĩ. Katika ripoti ambayo tumepata kutoka NDMA, wametengeneza na kusema kwamba ward 15 zimeathirika sana mno kuliko zile zingine, na kwa hivyo hata zile mpango ambazo zitafanywa zitahakikisha kwamba watu wale ambao wanaathirika wanapata usaidizi. Tumesema kwa kauli moja, mambo ambayo yanafanyika katika serikali zetu na ofisi zetu yasimame mpaka janga hili liweze kudhibitiwa. Na sisi tumepatiana kwamba hakikisho kwamba hatutaki mtu yeyote akiathiriwa ama akifa kwa sababu ya njaa. Junior ũngĩ weta kana nzama ĩĩ nĩkwĩthĩwa yĩkĩa malony'o methĩanu kũthĩnĩkĩa isio ila ene nthĩ methĩĩtwe mayanangĩwa malĩu na matangi ma kĩw'ũ nĩ nyamũ sya kĩthekanĩ na mũno nzou. Tumepata ripoti nyingi sehemu za Kibwezi East, Mtito Andei, Masaku Ndogo kwamba wameathiriwa sana na wanyama wa pori, ndovu hasa hasa. Tumewauliza KWS walikuwa katika mkutano huu watupatie bajeti ya kuhakikisha kwamba wanyama hao hawaharibu tangi za maji ambazo zinatumika na watu ambao maji yamekuwa ni changamoto. Kwa hivyo, kufikia Ijumaa ya wiki hii, tutakuwa na bajeti, tutakuwa na report ya kila sub-county. Makueni nĩ ĩmwe katĩ wa kaunti 20 ikũnĩkĩte mũno nĩ nzaa vaa Kenya, kĩĩ kĩkumana na mũnyao mwingĩ ũla ũendee kũkũsĩwa kauntinĩ ĩĩ. Ken Mũlinge, Mũtongoi TV, kuma kauntinĩ ya Makueni. Kũngĩ nĩ kana ayumbe ma Ũkamba yu meenda silikalĩ yĩtaane ĩlembeta yĩĩ ya Ũkamba na kũnyaĩĩkya lĩu mwingĩ wa molyo no kana kũtangĩĩa mĩsyĩ, amanyĩw'a na ene nthĩ aingĩ ala kwa oyuyu maendee na ũtiwa nĩ thayũ na kũvinyĩĩwa nĩ maũtukũ maingĩ ma nzaa vate na wĩkwa. Ayumbe aa maneena nthĩnĩ wa kĩkalo na andĩki ma maũvoo mbungenĩ ya katĩ. Na ĩndĩ tũendee na kũmbanĩsya ngewa ĩsu, nĩngwĩthĩwa ngĩũnengeleelya yo yavika. Kũngĩ nĩ kana kavindanĩ kaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba yĩkumbĩlĩtwe nĩ mũnyao o vamwe na isio ingĩ mbingĩ vaa nthĩ ya Kenya, ĩtina wa mbua kũlea kua kwa ĩlungu yĩasa, yu ene nthĩ matimiwa ĩla yĩ wodinĩ ya Kyuso Mwingĩ ya ĩũlũ nĩmeũlasimĩka kũtambũka mbee wa kĩlomita 25 kũmantha kĩw'ũ. Ekali aa yu nĩmamwenda ngavana wa kaunti ĩsu, Julius Makau Malombe, ambĩĩe ũthũkũmi wake aĩkĩĩthye kana ekali aa nĩmenzĩwa mĩnanda na masilanga nĩ kana kũkitana na mwoo wa kĩw'ũ. Maineena na kameme kaa ka Mũtongoi TV, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana melasimĩka kũtembea mwendo wa kĩlomita mbingĩ kũmantha kĩw'ũ. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Maũneena na kameme kaa, ene nthĩ aa nĩmaelesya kana malasimĩkaa kũtembea mwendo wa kĩlomita mbingĩ nzikaĩonĩ sya kũmantha kĩw'ũ. Thĩna mwingĩ vyũ, mũno mũno wa kĩw'ũ. Kwathi kwĩthĩwa thano ta yu, tũtavaa kĩw'ũ vandũ vaasa kĩlomita 20 na kĩndũ. Nĩkwĩthĩwa tumaa vaa tũkathi ũsĩnĩ wĩ na kũu mbee wa Kyuso, na Kyuso twĩ vaa nĩ kĩlomita 25. Na twendaa mbee wa vu, twendete kũtava kĩw'ũ. Andũ aingĩ twĩ mang'oi nũndũ kũu tũtũmĩaa mang'oi. Twendaa tũkuĩte mongo. Konaa kĩveti kĩtongoanĩsye na syana syakyo maendete ũsĩnĩ, wana ũkuĩte ũtoma. Ĩngĩ nĩmaelesya kana thĩna ũũ wa kĩw'ũ nũtumĩtwe syana kũkola masukulu, kĩndũ kĩla kĩetete ũkũno mũno ndũanĩ ĩĩ. Twĩ na mathĩna maingĩ vyũ ma syana kũlea kũthi sukulu nũndũ wa kwaa kĩw'ũ, tũkĩthi maili mĩongo ĩana ata. Kũndũ kwata vyũ, kwĩta kwĩthĩa ona wathi no ũmine vakuvĩ mũthenya w'onthe, ũketa kũmina, ũketa kũtũnga kĩw'ũ. Na kĩngĩ tũũthi tũũtũnga na mĩtũngi ĩ nthei, ũkũka kana kala kanaendie sukulu, kaĩle kũthi sukulu kyoko. Nĩkateleiwe, kethi kũthi, tũkĩlaa saa 10, ũkũka kwanza ũkote kĩw'ũ. Yu ũndũ ũsu wa wana ku kũlea sukulu nũtũkũnĩte mũno. Yu, ekali aa nĩmakũlya atongoi kĩsionĩ kĩĩ malikĩle na kũmetana na thĩna ũũ wa kĩw'ũ. Kwondũ ũu, twĩmĩkĩĩa silikalĩ ya Malombe, wethĩa nĩvatonyeka, matwĩnzĩe ũsilanga na ndovoi, na mũno mũno ve valley kana ve atende, kĩanda kĩtawa kya Kĩlũlũ. Na kĩanda kĩu nĩ kĩseo kwa kĩw'ũ kya ndovo ĩĩ ya kwĩnza. Kwondũ ũkethĩa nĩvatonyeka, tũmagĩĩe silikalĩ ya ngavumenti wa Malombe akatwĩnzĩa kĩw'ũ ũsĩnĩ ũũ wa Kĩlũlũ, nũndũ kaingĩ kĩw'ũ kya vu kĩvĩtaa mana na kũtũkuĩa mĩũnda. Kwondũ nĩtũmakũlasya ethĩwa nĩvatonyeka matũnenge ũtethyo wa kĩw'ũ, kĩũtũkuĩa mĩũnda ũkethĩa no tũnywe kĩw'ũ na kũvanda mboka, nĩkwĩthĩa kũndũ kwingĩ kĩsĩlĩte mĩũndanĩ ya andũ. Kwondũ nĩtũkũlasya MP witũ Paulo Nzengũ makwatanĩte na Katonyi, kansala witũ, matũkyungulĩkĩe na motũnenga, motũtethya kwa kũtwĩnzĩa mĩnanda. Tũmwĩa thilikalĩ ĩla ĩkwandama naitũ kũtũmanthĩa kĩw'ũ yu, ithyĩ tũkukyakya kĩw'ũ kũkukya, na iveti ngũũ takwa, kĩũtonya, kĩvutwa nĩ wana, naw'o kũnoa, ũtwĩa tũvute, tũkwĩtha twangĩ olika nthĩnĩ kĩthimanĩ kĩu. Na ĩndĩ ithyĩ yu twĩw'aa tũkũlya kwa ndaĩa nĩ kenda tũmanthwe kĩw'ũ, twĩnthwe mĩnanda, tũkyoke twĩnthwe ndovoi, wĩte kwĩthĩa nĩtwaetewe kĩw'ũ vakuvĩ, nĩ kenda kyana kitũ kĩthome nesa, na nĩ kenda wĩte kwĩthĩa ona iveti ila kyathi thivitalĩ kĩĩ na thĩna kyu thivitalĩ, nũndũ mũtwaete thivitalĩ vakuvĩ, wĩte kwĩthĩa syana isu nĩkyathamba nesa, na ikya sukulu kĩte kũtelewa. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo kuma Twĩmĩwa, Kyuso, Mwingi ya ĩũlũ kauntinĩ ya Kitui nĩ Lina Mũsangi. Twĩ o kauntinĩ ya Kitui nĩ kana syĩkalo sya mbunge ya kaunti ĩsu ya Kitui nĩsyambĩĩw'e rasmi ĩtina wa mbunge ĩsu kũvingũwa mũthenyanĩ wa ĩyoo nĩ ngavana wa kaunti ĩsu, Doctor Julius Makau Malombe, vala ũtalo wa amemba ma mbunge ĩsu mavikĩĩie na kwongeleka kuma 57 nginya 59, ĩtina wa amemba angĩ elĩ na ala manolotilwe ungu wa kyama kya Wiper kwĩthĩwa kĩthitũ kwambĩĩsya syĩkalo sya mbunge ĩsu vamwe na amemba ala angĩ. Ĩseso yĩla yĩtongoew'e nĩ spika wa mbunge ya ĩsu kaunti ya Kitui, Kelvin Kinengo, myakonĩ ya mbunge ĩsu. Aa elĩ nĩ vamwe na Waziri Bakari Baraka na Kathoka Rose Kasyoka. Onesmus Kyalo nũkũtũelesya. Amemba ma mbunge ya kaunti ya Kitui nĩmambĩĩsye syĩkalo sya mbee ĩtina wa kũvingũwa kwa mbunge ĩĩ nĩ Ngavana Julius Makau Malombe, vala spika wa mbunge ĩĩ Kelvin Kinengo watongoesye syĩkalo ii nthĩnĩ wa myako ya mbunge. Kwĩanana na spika wa mbunge ĩĩ Kelvin Kinengo nĩ kana kyama kya Wiper nĩkyo kĩna amemba aingĩ, kĩatĩĩwe nĩ kyama kya NARC mbungenĩ ya Kitui, vala syama ii syelĩ syaumya ndongoi ya ala aingĩ na ala anini kĩatĩanĩsyo mbungenĩ ĩĩ, katĩ wa amemba 59 ma mbunge ya kaunti ya Kitui. Spika wa mbunge ya kaunti ya Kitui, Kelvin Kinengo, aineena nthĩnĩ wa syĩkalo sya mbunge ii nĩwaweta kana kyama kya Wiper nĩkyo kĩna amemba ala aingĩ mbungenĩ ii, na kana ndongoi ya ala aingĩ mbungenĩ ii nĩ Harrison Maluki, mũnini wa ala aingĩ mbungenĩ ii nĩ Doctor Erastus Mbuno, MCA wa ward ya Endau Malalani ĩla ĩ Kitui kya ũmĩlonĩ wa sua, mũkũni wa mũsalisa wa ala aingĩ nĩ Boniface Mũkwate Katũla, ũla nĩ MCA wa ward ya Kanyangi kuma Kitui Rural. Mũnini wa mũkũni wa mũsalisa nĩ Geoffrey Mũthengi, ũla nĩ MCA wa Tharaka, nake Matthew Ngovini, ũla nĩ MCA wa Kyũlũnĩ, nĩwe wasakũwa kwĩ bodi ya ũandĩkani mbungenĩ ĩĩ kana County Public Service Board, mwangalĩ wa ala aingĩ. After receiving their communication, this leadership has received from the Wiper Party through a letter dated 4th October 2022 and signed by the proposed majority whip. Leader of the majority party is one Honorable Harrison Maluki Mawere. Deputy leader of the majority party is Honorable Doctor Erastus Mbuno Musyoka. Majority party whip is Honorable Boniface Mukwate Katuna. Deputy majority whip is Honorable Godfrey Muthengi Dagara, MCA. The party has also submitted the name of Honorable Matthew Muthe Ngobi to serve in the County Assembly Service Board. Kyama kya NARC nakyo nĩkyo kĩna amemba ala anini. Alex Mutambu Nganga, ũla nĩ MCA wa ward ya Miambani, nĩwe wasakũwa ta ndongoi ya ala anini mbungenĩ ĩĩ, mũnini wake Jeremia Mutua Musee kuma wodinĩ ya Nguni, na mũkũni wa mũsalisa wa ala anini mbungenĩ ĩĩ nĩ Sylvester Munyalo, ũla nĩ MCA wa ward ya Matinyani. Mũnini wa mũkũni wa mũsalisa nĩ Boniface Katumbi, ũla nĩ MCA wa ward ya Kyangwithya ũmĩlonĩ wa sua, na MCA wa ward ya Kutha Hussein Mwandia nĩwe wasakũwa kwĩ bodi ya ũandĩkani, mwangalĩ wa ala anini mbungenĩ ĩĩ. Leader of the majority party, Honorable Alex Mutambu Nganga, MCA. Honorable Sylvester Kitheka Munya, MCA. Deputy Minority Party Whip, Honorable Boniface Katumbi, MCA. The party has also submitted the name of Honorable Hussein Mwandia to serve in the County Assembly Senate. Mbee wa ĩtambya yĩĩ kũvikĩwa, amemba ala mananyuviwe ungu wa kyama kya UDA matongoew'e nĩ MCA wa wodi ya Kĩthumola kwa Mũtonga Paul Maluki nĩmendekethetye kyama kya UDA kwĩthĩa nekyo kĩkwosa mwanya wa ala anini mbungenĩ ĩĩ, aiweta kwĩthĩwa kyama kya NARC kĩ ngwatanĩonĩ ya Azimio One Kenya Alliance, ĩla ĩthĩwa nekyo kyama kya ala anini, ũndũ ũla ũtanesa kwĩanĩa. It is wrong for a party to say we are doing this as a party, yet during elections they even use the names and the trademarks of their coalition partners win the seats. Therefore, we were going as a team, but now we are asking ourselves, we are being told, oh, we are playing political games. What is going to happen to the spirit of democracy? Why do we have the coalitions? Kwambĩlĩlwa kwa syĩkalo ii, amemba elĩ ala molootetwe ungu wa kyama kya Wiper nĩmaĩthw'a kĩthito. Aa elĩ nĩ Waziri Bakari Baraka na Rose Kasyoka Kathuka, vala ũtalo wa amemba ma mbunge ii wavika 59, ĩtina wa kwĩthĩa amemba angĩ 57 manaĩthĩtwe kĩthito. Mimi Kathoka Rose Kasyoka naapa ya kwamba nyakati zote nitatumikia kwa uaminifu na umakini watu na Jamhuri ya Kenya katika majukumu ya afisi ya mjumbe wa mbunge la kaunti ya Kitui. Mimi Baraka Hussein Bakari naapa ya kwamba nyakati zote nitatumikia kwa uaminifu na umakini na watu wa Jamhuri ya Kenya katika majukumu ya afisi ya mjumbe wa bunge la kaunti ya Kitui. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Ndilivota vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Kitui, nĩtawa Onesmus Kyalo. Tũivindũa ũtaa twathe ngalĩko sya kĩsomo nĩ kana mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwaĩkĩĩthya kana walan'yo wa kĩsomo wa CBC ũivetangwa. Aineena kwĩ ũmũnthĩ kĩmanyĩsyonĩ kya CEMASTEA, Gachagua nĩwaweta kana silikalĩ nĩkũsisya nesa walan'yo ũsu wa CBC na kũwaĩlya. Gachagua eneena kavinda kala wambĩlĩlya walan'yo wa nzama yĩ mwanya ĩla ĩsakũĩtwe kũkunĩkĩla walan'yo wa CBC na ĩseso yĩla yĩvanĩĩwe kũkua mĩthenya ĩtatũ, na ĩla yĩna, kana nzama ĩsu yĩna amemba 49, ĩla ĩnaseũviw'e nĩ Mũsumbĩ William Ruto. Kennedy Mũlinge nũkũtũelesya. Aineena kavindanĩ kala wavingũa ũmbano wa mĩthenya ĩtatũ wa nzama ya andũ 49 ĩla ĩnaseũviw'e nĩ President William Ruto ya kũthũima na kũkunĩkĩla walan'yo wa wĩmbĩ wa kĩsomo wa CBC, mũnini ũũ wa President Rigathi Gachagua nĩwaumbũla kana ta silikalĩ maina mũvango wa kũvya ĩtheka walan'yo ũũ wa CBC na ũla wambĩĩsye kũthũkũmĩthw'a mwakanĩ wa 2016. Ĩndĩ vandũ vake meenda kwaĩlya walan'yo ũũ kwa kũtũmĩa mawoni ma ene ianda kĩvathũkany'o mũvĩanĩ wa kĩsomo ĩũlũ wa maweku ma walan'yo ũũ. The CBC is not being repealed. What this good team is doing is to look at it, get the views of stakeholders and the people of Kenya, to keep and improve what is good and to address challenges of where there could be weaknesses for our children. That is the position. Vala nzama ĩĩ ya andũ 49 na ĩla ĩtongoew'e nĩ mwene kĩvĩla wayo Professor Raphael Munavu na alimũ angĩ ma imanyĩsyo sya ĩũlũ sya yunivasĩtĩ ta Gitahi Kihama na Paul Wainaina, ĩnengetwe mwolooto wa kũnengana livoti ĩũlũ wa ũkunĩkĩli woo ĩũlũ wa CBC ĩtina wa ĩlungu ya kĩla myei ĩlĩ. Gachagua wenda nzama ĩĩ kũkonya ene ianda onthe mũvĩanĩ wa kĩsomo ũkunĩkĩlinĩ ũũ woo me vo asyai, ngwatanĩo sya kũtetea mavata ma alimũ, ngwatanĩo sya anene ma sukulu sya sekondalĩ, ngwatanĩo ya sukulu sya kĩmbene katĩ wa ingĩ, na ĩndĩ ĩtina yĩinengana livoti mbĩthĩanu yĩna ũw'o na ũmĩlu. Professor Munavu and your team, the way the outgoing CS has said, tell us the truth, raw as it is, and don't look back. We are not interested in being praised and being told what we want to hear. Please listen to the people of Kenya and come up with a report that reflects what Kenyans want and what they feel. however bitter it is. We are not interested in praise and worship. All of us have praise and worship teams in the churches where we go on Sunday. For the purposes of assisting President William Ruto and the government, those who have been given duties, please be frank and be true, because truth sets everybody free. Ĩũlũ wa thĩna wa kũthamw'a kwa alimũ kũsomethya vaasa na mĩsyĩ kwoo, na ũla alimũ aingĩ methĩĩtwe mayũkĩlya kĩnene ĩũlũ waw'o, Gachagua aiweta ta ve na kĩkalo kyũmũ twathi katĩ wa silikalĩ na mũvea wa kũmaandĩka alimũ wa TSC, na ũla wambĩĩsye ĩseso yĩĩ mwakanĩ wa 2016 kũneenanĩsya kĩĩ. The issue of delocalization that has destroyed families. The Ruto administration is for a strong family unit to keep families together, especially more so of those teachers and those Kenyans who are headed to retirement. We want to assist them to prepare for retirement. We'll be engaging with the TSC next week so that the issue of delocalization is dealt with once and for all, and teachers who are taken to places and their families put in an awkward situation, that matter is addressed so that we build strong family ties for a stronger nation. Gachagua ũngĩ weta watho wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza ĩvindanĩ ya campaign wa kũmaandĩka alimũ 116,000 nthĩnĩ wa ĩlungu ya myaka ĩlĩ ĩtina wa kwosa silikalĩ ta wĩo mĩvangonĩ yoo. We also made a promise of employing 116,000 teachers in 2 years. We are having an engagement with the TSC and the Ministry of Education next week to roll out a program on how that will be achieved progressively. Of course, in very difficult circumstances. Ken Mulinge, Mũtongoi TV. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, ngewa ĩsu ya Kennedy Mulinge yĩtũnenga ĩvuso twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei ĩtatũ, na kwĩthwa single myei ĩtatũ mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei ĩtatũ nĩ single. O myei ĩtatũ? Myei ĩtatũ, lakini myei ĩtatũ kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei ĩtatũ na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo ko matawĩw'ie nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo ko matalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu ya Yesũ wĩthawa mbĩtĩsye kwota, ngetha ndinyukaa. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani ko yĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uye, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya andũ aima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwete mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Ũĩmi wa ng'ombe sya yĩia nthĩnĩ wa kĩlungu wasya wa mũĩmi. Ĩngĩ nona ũsiĩĩe mũkeka wa ũkinya. Ĩĩ. Nĩ wake. Mũkeka ũsu wa ũkomea. Tũmena. Oh. Nĩ wa ũkomea. Komea mwana ta mũndũ. Ĩĩ. Kũetea mũtaalamu tũkaneenanĩsya maũndũ ma ũĩmi na Twaĩlĩtwe transplant saa siana ata? Transplanting vai saa ũteka, provided with vaa mindonĩ vena, vaa ũtwaĩte the field nĩ wet. Nũndũ tũtamina kũlika mĩkw'ũ wĩnthaa wavalũka vyũ. Okay. Ũtonya kwĩtha ĩ mũũnda flat mũno, ũkethĩa ona ũkatema mbarũ ya matambio atano ndio. Ĩtegemea nũndũ mbarũ ĩsu ĩtonya kũũngamya kĩw'ũ. Nĩma ya kũng'ithya no yendee na kwĩkathĩĩa mũno Ũkambanĩ, ũĩmi wa kĩtũngũũ nthĩnĩ wa kĩlungu Wasya wa Mũĩmi. Kuna nakũlĩĩlya, nĩ kĩtũngũũ kĩvandawa, na namanya, vu nambĩa kũĩma kĩtũngũũ. Kwoou we wĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa? Ĩĩ, nĩmaa syĩndũ ila syĩ mbesa. Wasya wa Mũĩmi. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza tune. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways submit to him, and he will make all your paths straight. Do not be wise in your own eyes. Fear the Lord and shun evil. This will bring health to your body and nourishment to your bones. Amen. Dial *811*464# to get Proverbs 3 verse 5 as your Skiza. Nĩ mũvea mũsyaĩĩsya nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Ayũmbe ma Ũkamba yu meenda silikalĩ yĩtaane ĩlembeta yĩĩ na kũnyaĩĩkya lĩu mwingĩ wa mwolyo no kana kũtangĩĩa mĩsyĩ, amanyĩw'a na ene nthĩ aingĩ ala kwa oyuyu maendee na ũtiwa nĩ thayũ na kũvinyĩĩwa nĩ maũtukũ maingĩ ma nzaa vatena wa kwĩkwa. Ayũmbe aa maneena nthĩnĩ wa kĩkalo na aandĩki ma maũvoo mbungenĩ ya katĩ. Ayũmbe aa maineena myakonĩ ya mbunge nĩmaweta oyu ti ta tene. Nzaa nĩyĩendee kũaa, kũnyamasya na kũtia mathayũ ma ene nthĩ aingĩ Ũkamba mũisyonĩ mũnene, nĩkwĩthĩwa mĩsyĩ mingĩ yĩ na ũtonyi wa kũkwata lĩu. Kwa ngelekany'o, ta Mwingĩ ya katĩ, mũyũmbe Gideon Mũliungi eweta andũ ana kwake nĩmavinyĩĩkĩte kũtiwa nĩ thayũ kumanwa na nzaa. Sana sana ta kwakwa, already nĩnaĩtye andũ vakuvĩ ana nũndũ wa nzaa. Kana kamwe ka sukulu ka kĩlasi kya nyanya nĩkakwie vaya levũnĩ Ngunĩ, na kĩveti kĩmwe kĩkũũ vandũ vetawa Ĩvusya Ngunĩ nakyo kyetwa, na vandũ vetawa Yambiũ mũndũ ũngĩ etwa. Kwoou nĩnĩthĩĩtwe nĩ na mathĩna maingĩ mũno Mwingĩ Central. Ta weekend, ndinengane example, nĩnĩnakomanie na andũ ma kwakwa in some areas. Weethĩa mũndũ ũsu, amwe ona nĩmaminĩte mĩthenya ĩlĩ mataya, which is very traumatizing. Kwoou silikalĩ ĩna ũweso wa kũĩa andũ lĩu na kũsonga na mbee. Mũyũmbe wa Matũngũlũ Stephen Mutinda Mule na mũyũmbe wa Kĩlome Engineer Thaddeus Zambia, ndongoi ya aka Kitui Doctor Irene Kasalu, meweta kwa oyu thĩna wa nzaa na mũno mũno syananĩ ũtonya ũminwa naw'o ethĩwa mbee silikalĩ ya President Ruto nĩkwĩanĩsya kwa mĩtũkĩ mũvango wake wa lĩu wa mana masukulunĩ onthe, no kana kũĩkĩĩthya amanyĩw'a nĩ masũvĩĩku kĩ kĩsomo. O na ũu wĩ o vo, meweta silikalĩ ya katĩ nĩyaĩle ũtheesya mathooa ma malĩu, o tondũ yaathanĩte ĩvindanĩ ya kambeini. Masukulu, nũndũ wa syana mbingĩ syĩ sukulu nũndũ wa kwĩthĩa syĩna lĩu woya, kwoou kĩndũ kya mbee masukulu mamba ũmulĩkwa mũno. Kwoou lĩu ũla wĩthĩĩtwe wĩnenganwe masukulu wongelelwe ũthe vatonyeka mala atatũ mala ana. Mĩsyĩ mbingĩ, o na kũkwata lĩu ũmwe kwa mũthenya kwĩna vinya. Kwoou nĩtũkwendeea kwasya kana sukulu tũnengwe lĩu, na andũ maitũ manengwe lĩu, kenda wĩse kwĩthĩa mena ũmĩa mũno. Silikalĩ ĩla ĩnalikile kĩvĩlanĩ na ĩla ĩvo nĩneeathanie kana malika wĩanĩ, amambĩĩa wĩa, nthĩnĩ ya mĩthenya 100 nĩmekenda matheetye thooa wa malĩu, thooa wa mauta, thooa wa mauta ata, thooa wa sukalĩ, thooa wa ĩia. Na kĩu kĩnesa ĩkĩka. Kĩla kĩendee na ĩkĩka nĩ mathooa asu maendee na kwambata na ĩũlũ. Silikalĩ ya katĩ mĩthenyanĩ ya oyu mĩtũkĩ nĩyĩthĩĩtwe ĩyaa malĩu kwa kaũnti ila mbinyĩĩe, ateo amwe ma ayũmbe aa Makali Mũlu wa Kĩtui kya Katĩ na Mboni Mwalika wa Kĩtui Rural yu meenda mũvango ũũ nĩwaĩle ĩtha wĩ na wĩthĩanu, lĩu na kĩw'ũ kĩtheu kya kũnyw'a kĩla silikalĩ ya katĩ yĩendee kũnengana kwa kaũnti nĩsyaĩlĩte kũvikĩa mwene nthĩ wa kawaida ũla oyu ũvinyĩĩtwe vyũ nĩ nzaa. Na nũndũ tũkwona maloli makumaalũka State House makuĩte lĩu. Nyie ndyĩsĩ maloli asu ĩ, maumya o lĩu State House matwaa va? Nũndũ nakũlya area ya kwitũ, vaĩ vandũ nĩw'a lĩu ũtwaĩtwe. Yĩla Ruto waapishwe ta mũsumbĩ wa Kenya, nĩnoonie vaya State House ena maloli maingĩ mũno makuĩte lĩu. Aima flag off matwae lĩu kũla kwĩna nzaa. Na nĩtwamina mwei, na vai loli yaavika Kitui Central, sorry, Kitui County. Na vatonyeka maloli ala makuaa kĩw'ũ, serikali ĩthwe na mũvango mũseo wa kũtwaĩa andũ maitũ kĩw'ũ katika kĩla kona ya Ũkamba, nũndũ kwaema kwĩkwa ũu, andũ maitũ nĩmatonya kũũmĩa, na ta atongoi nĩtũkũusĩka katika mĩvango ĩsu yonthe, na nĩtũkwata serikali kw'oko katika mĩvango ĩla ĩkũvanga wĩthĩe lĩu nĩwavikĩa andũ maitũ. Mũyumbe wa Kibwezi ya ũthyũlũnĩ wa sua, Wakili Mwengi Mutuse, eweta siasa ũtee Kibwezi oyu nĩ kũthũku. Malĩu aa meũnenganwe ma mwolyo nĩmaĩlĩte ũvikwa Ũkamba kwa mĩtũkĩ, aiweta ona ndongoi itanambĩĩa ũvangĩthya mĩvango ya kũtũa ya kũkitana na nzaa. Oyu mwolyo nĩw'o thaavu ũla ũtonya kũokoa mathayũ ma ene nthĩ vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Akamba nĩ ĩmaleete mwolyo matukũ maingĩ, na tũikwenda kũtũmĩwa mwolyo, wĩsa ĩthĩa mwolyo nĩw'o waũtũmĩwa. Ateo ĩvindanĩ yĩĩ, nũndũ kwĩna nzaa, nĩtũkwĩtĩkĩla andũ maitũ manengwe mwolyo, lakini tũkũlye silikalĩ na tũyasya kana ta ayumbe tũivĩtũkĩthya budget, nĩtũũsisya nĩ kenda mbũsĩ ila syĩsĩlĩte Ũkamba kwĩkĩwe mbesa nĩ kenda tũvingĩe masilanga. Wĩsa ĩthĩa ĩvindanĩ yũkĩte, andũ maitũ no meyĩmĩe lĩu woo na tũyĩkwata nzaa ĩla yĩkw'o. Na kwoou twenda ũkũlya silikalĩ ĩkalaate, tũeke ũtindĩlya syĩndũ sya boardroom. Mũndũ ailyĩ Ilovi, ailyĩ ovisinĩ wĩna air condition, aneene ũvoo wa nzaa, na we mwene nĩũĩte akavũna, na aneene ũvoo wa nzaa yĩ Ũkamba, ayonaa te story, namo andũ nĩmaendee na kũũmĩa na nzaa. Josephat Mũsyĩmi, Vilingi wa Maũvoo. Nĩ mũvea mũndũi Josephat Mũsyĩmi. Tũendeea nĩ kana magavana na anini moo nĩmatwaĩĩsye kĩkalo kĩ mwanya ĩũlũ wa maũndũ ma ilovia sya silikalĩ syoo vamwe na ũndũ wa kũtwaĩĩsya ũthũkũmi wa silikalĩ sya kaũntĩ. Walany'o ũũ ĩngĩ nĩũmatonyethya magavana na anini moo kũmanyana na ũndũ maĩlĩte kũthũkũma na anini moo nĩ kana kwĩanĩsya ũthũkũmi ũte na maĩla. Ũmbano ũũ wĩtwaĩĩw'a kwa mĩthenya ĩlĩ kũya Naivasha, vala mambĩĩa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na kũthela kwĩ matukũ 14. Person. We have the first session. We will then have our health break. We will also have our group photo. You're not clapping for yourselves like you really want to get the A in this class. One of the issues that we were discussing with the vice chair and that affects most of our counties, for example, is pending bills. So if you tell me that a pending bill needs to be paid, that's not sufficient. But for us to be able to interrogate those pending bills, what if I, this is the conversation, I'm giving an example of a conversation that we may want to have. What if I dispute, because like Kirinyaga County disputed the original pending bills list, it was close to a billion. We came down to 700, we still disputed up to 500. So we've been paying the 520 something on a yearly basis, every year 100 million. What happens to the other pending bills that we have disputed that I am not comfortable to pay as governor? And I find them maybe questionable or maybe do not have the requisite documentation according to the governor. Those kind of questions would need to be addressed. On PPP, for example, I've seen there's PPP. Kirinyaga County made a presentation on PPP. We followed the law to the end. We gave five proposals. It got to Treasury and it died. So those kind of, the conversation that we want to hear today from the National Treasury, from CRA, is the practical things that we are dealing with as governors so that we can be able to make devolution work better for us and find ourselves in less problems. The final one is on the auditor. I've just gone through my risk audit assessment. What they do for governors, and the media loves this, let's say, for example, you are collecting revenue and you've collected 380 million shillings, and there is a questionable revenue of 1 million. The audit paragraph in bold says, unaccounted for revenue of 386 million etc. That is the title. But when you read the body, the amount of money that they are questioning is only a million. Kũsyĩko sya kwĩyumya thayũ syĩndee na kwongeleka na ũtalo mũnene wa ene nthĩ ũendee na kwĩkũmbĩlwa nĩ wingĩ wa mesilya kana depression. Silikalĩ nĩyendeka ĩthĩnĩkĩe thĩna ũsu kwa kwaka isese sya kũtaa ene nthĩ na kũmanenga ũthuthyo kũndũ kwĩ kĩvathũkany'o na nĩ kana kũolanga syĩko isu sya kwĩyumya thayũ. Wĩtano ũũ waumw'a nĩ Samuel Wambua, ũla nĩ director mũnene wa Machakos Rehabilitation and Mentorship Centre, ũla wĩ nthĩnĩ, kana nthĩnĩ wa ũneeni wake na vilingi wa maũvoo wasya kana nĩvatonyeka syĩko ii ikekinyĩa mbeange ethĩwa matambya ma mĩtũkĩ maivikĩĩa na kwoswa. Daniel Mwongela nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Na Pastor Samuel kuma kanisanĩ wa AIC Mwĩoko ũla wĩ Kĩthurai nĩ kana katĩ wa andũ 10 vaa nthĩ ya Kenya, mũonza methĩawa me na mathĩna ma kĩlĩko kana kwingĩvĩwa nĩ mesilya, kana ĩla yĩtawa kwa Kĩsũngũ depression. Nĩmanyĩte nesa kana percentage out of 10 people, andũ 10 Kenya ũmũnthĩ, andũ mũonza mena mental disorder. They are supposed to be taking medication or they are supposed to have been taken to the hospital to start clinics sya mental disorder. Nũndũ ũmũnthĩ it is very amazing. Ũkaima saa General Hospital ta level 5, ndũmina masaa 2 kana ĩsaa 1 ũtona mũndũ aetetwe e mwove ya makanda. Nĩ kumana na kĩĩ vala avisaa mũnene wa Machakos Rehabilitation Centre kũnya wĩtano kwa silikalĩ ya kaunti ũndũ ũmwe na ĩla ya katĩ kũthĩnĩkĩa thĩna ũũ wa kwingĩvĩwa nĩ mesilya kana depression na kũtangĩĩa mathayũ ma ene nthĩ ala meyumya thayũ kumana na thĩna ũsu. Mental health is a pandemic na yaĩlĩte kũkwatwa nĩ everybody in the society, kwambĩĩa the national government up to county government. Na county government ndyaĩlĩte ũmĩaddress ovisinĩ wa ngavana. County government yaĩlĩte kũaddress issue ĩno ya mental health through the sub counties. Na after sub counties, ithi to villages, ithi to sub locations. I am just advising the government, nĩ kũlya silikalĩ yose ũndũ na ũito ũla waĩlĩte wĩthĩe kĩla secondary school, mũno secondary school, yĩna counselor, trained psychiatric counselor, kana trained psychologist counselor, kana kĩla secondary school nĩandĩkĩwe trained chaplain, nũndũ chaplains will help in this problem. Vaa James Wambua ndaelesya kana thĩna ũũ waĩlĩte na kwoswa na ũito na maovisi ma ũtaa ene nthĩ kwakwa isionĩ sya ndũanĩ, o ũndũ ũmwe na maovisaa ma chifu kũvundĩw'a ũndũ wa ũtaa ene nthĩ nĩ kenda kũĩkĩĩthya kana andũ ala mekwĩkũmĩlwa nĩ mathĩna asu maineteelwa nginya ndatĩka ya mũthya nĩ kenda kũvikywa masivitalĩnĩ manene. Nĩ thĩna wa, yaani wa mũndũ aikuaa makanda ethaa athĩnie akili yake yĩthaa yoie nũndũ atwaĩtwe ward 9. Na atanesa ũvika level ĩsu no wambĩĩie vandũ. Paaya wambĩĩaa nĩ local. Can we establish programs through the county government ila ikatethasya andũ local, makambĩĩa games facilities, ikundi ikakomana, andũ makekawa counseling, na silikalĩ ĩinvest mũno nthĩnĩ wa counseling and psychiatric department, nĩ kenda andũ aingĩ, kĩla ovisi wa government wĩthe wandĩkĩtwe counselor. Ũu wĩũka kavindanĩ kala nthĩ ya Kenya ĩkwatĩanĩie na nthĩ ingĩ kũtanĩa mũthenya wa World Mental Health Day, ũla ũnatanĩiw'e kyumwanĩ kĩĩ. Nthĩ ĩla ĩketha yĩ na future ĩkanjalĩ mũno ũndũ wa syana, na syana sitũ syĩna, nĩsyo katĩ wa population ĩla nene yĩna thĩna wa mental health, especially the teenagers. Syana ii syĩ stage ya teenage nĩsyo mbingĩ ila syĩ ma secondary school siendee na kwĩ involve na mĩkalĩlye ya kũsaivũka ilĩko. Nĩsyo siendee na kũlika nthĩnĩ wa drugs, nĩsyo siendee na kũlika nthĩnĩ wa maũndũ ma Illuminati, nĩsyo siendee na kũtest about sex and sexuality, maũndũ ma kũmanyana kĩmwĩĩ. Na ma problems asu mena syana sitũ, maingĩ maetetwe nĩ lack of good parenting, kana kũema kwĩtha na kũewa kũseo. Ũmũnthĩ ĩvindanĩ yĩĩ, na mũno mwakanĩ ũyũ, nĩthĩĩtwe ngĩvoya mũno nũndũ wa andũ ala mekwĩmena na kwĩyumya thayũ. Nĩkwĩthĩwa wasisya, andũ aingĩ memenie, moosa makanda, moosa ndawa, na mavikĩa kwĩyumya thayũ. O na kũaa na nĩ kwingĩ, mũndũ ayũaa mũka, ayũaa syana, na ayĩyũaa. Na twĩthĩĩtwe tũithuthya na mũno andũ ma mũika, nĩkwĩthĩwa nĩmo meũkwatwa nĩ kĩĩ. Yĩla mathĩna mooka, the solution ti kwĩyumya thayũ, ĩndĩ nĩ kũvoya nĩ kana Ngai aũtethye, nũndũ weeyumya thayũ, wĩĩtha wooaa, nũndũ maandĩko ma Ngai masyaa tũikowae. Kwoou nĩ ve vata wa kũmĩĩsya. Mũsoanĩ wa 5 vala nasoma ĩvukunĩ ya Avilivi, yĩasya, "Ũmĩĩsyo wenyu nĩũmanyĩke nĩ andũ onthe, Mwĩai e vakuvĩ. Kwoou tũmĩĩsyei, na Ngai akavikĩa kũtwĩkĩa vinya mũthenya na mũthenya. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ. Atongoi vamwe na ene nthĩ nĩmakũlw'a kũatĩĩa na kũĩkĩĩthya ilovia ila ivanĩawa ala me mamutha me mwanya nĩsyatũmĩka nesa isionĩ syonthe vaa nthĩ ya Kenya. Ũu waneenwa nĩ atongoi nzamanĩ ya kũthĩnĩkĩa kĩnandũ kya ala me mamutha me mwanya vaa Kenya, kavindanĩ kala mavingũa mũlati ũmwe wa nyũmba ya kũĩĩa kana dining hall sukulunĩ wa mũsingi wa Saint Mary's Tala. Matongoew'e nĩ ũla waĩ seneta wa kaũntĩ ya Kitui, David Musila, na mũnyanyae seneta ũthyũmũĩe wĩa wa Uasin Gishu, Margaret Kamar, nĩmaweta kana silikalĩ nĩkwĩthĩwa ĩikwata mbau ala me mamutha me mwanya, na mũno maũndũnĩ ma kĩsomo, na ve vata atongoi na ene nthĩ makaendeea kwĩyĩandĩkĩthya kana kumĩlya ngwatanĩo sya aa me mamutha me mwanya nĩ kana mavikĩĩe na kũkwata ũtethyo. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo. Na David Musila, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa ala matongoetye ĩkundi yĩĩ ya kũtetheesya ala me na mamutha me mwanya vaa nthĩ ĩno ya Kenya, nĩ kana yĩthĩĩtwe nthĩnĩ wa ũthũkũmi kwa ĩlungu ya myaka 40, na yu nĩmaendee na ũvikĩa ũtalo mũnene wa ene nthĩ ala me na mamutha me mwanya vaa Kenya. National Fund for the Disabled was started in 1980, 40 years ago. Recently we celebrated 40 years, and the fund has grown from 20 million, which was contributed by wananchi that time, to now we are able to fund so far 180 projects ambazo ni Kenya mzima, na hii ni moja yapo yazo, na tutaendelea. Our teams are going all over identifying projects because our main responsibility is to look after the disabled of Kenya. Ineena ĩtina wa kũtongoesya kyathĩ kĩĩ sukulunĩ wa mũsingi wa Saint Mary's ũla wĩ vaa Matũngũlũ kaũndĩnĩ ya Masakũ, Musila nĩwamenda ene nthĩ vamwe na atongoi vaa Kenya kwĩthĩwa maitũmĩa ilovia ivathĩwe ala me mamutha me mwanya kwa nzĩa ila syaĩlĩte kĩlelonĩ kya kũĩkĩĩthya kana inavikĩĩa ũvithoa kana kũlea kũatĩĩa mĩtalatala. Hii nimegharimu 2.5 million, na kwa hivyo tunafurahi kwa sababu tunaona quality. Pahali ingine ukipeana, unaenda unaona mradi umefanyika, lakini after a while unavunjika. Lakini this is a good example of Saint Mary's in Tala. They have done a good job and we will continue to support them and other institutions. Aa nĩmaelesya kana kĩeleelo kyoo kĩnene kĩĩthĩwa kũendeea na ũkwata aa me mamutha me mwanya mbau nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kĩsomo na maũndũ ala angĩ ma kĩũkwati, na mũno mũno kũĩkĩĩthya kana ala me masukulunĩ inengo syoo na maũtũĩka kĩvathũkany'o namo nĩmavikĩa na kumĩla. So when you find children who are challenged, it is compensated elsewhere. And that is why we normally say for those kids, they are better off in CBC than anybody else. They are more practical. So CBC will apply more for them. I am a believer that CBC is not a structure of 8-4-4 or 3-2-1. It is about practical learning. And we need to teach our children to do things practically. They enjoy it more, they see it, and they learn faster. So it's a very good thing, and it is true that any child who is challenged, whichever way, has a compensation in a skill. And the sooner we identify the skills of these children, the better. Kĩĩ maweta methĩĩtwe maitwaĩĩsya vate kũvathũla amwe ma ala mena mamutha me mwanya na kũmanenge ũtethyo wĩanĩe kenda kũmaumĩlya na kũĩkĩĩthya kana nĩmavikĩa na ũtetheka. Kama ni cherehani, kadhalika, wheelchairs, hata watu tunawapa limps, miguu ile imekatika, mikono, wale blind tunawapatia hata white canes, kila kitu ambacho kinaweza kuwezesha maisha ya mlemavu iwe ya juu. So it tells you that actually this, once they have been trained, they can be perfect. Look for a carpenter who is disabled. You'll be shocked at the kind of carpentry that they do. Look at one that is a plumber. They do a very neat job. So I think it is really something good that we support the disabled so that their skills come out. Yu nĩmamenda ene nthĩ o vamwe na atongoi kũtetheanĩsya kumĩlya ngwatanĩo sya ala me mamutha me mwanya, kana o ene nthĩ ala me mĩsyĩnĩ na makwĩthĩwa maenda ũtethyo na makũĩkĩĩthya nĩmavikĩa na ũkwata ũtethyo, na ĩngĩ kũtanĩa kũtũmĩa ilovi ila ivathĩĩwe kwondũ wa aa me mamutha me mwanya. Kenyans popote walipo katika jamhuri kujivunia National Fund for the Disabled na kuitumia na kufanya applications, na individuals ambao wana shida kule njiani, nyumbani, tuko tayari kuwasaidia. We are spending a lot of money for them. Amwe mamutha me mwanya no andũ o ta ala angĩ, na ĩndĩ ethĩwa namo atongoi makethĩwa maimakwata mbau nthĩnĩ wa maũndũ makonetye kĩsomo, ũkethĩwa wĩ ũndũ ũtanĩa, na ĩngĩ kũĩkĩĩthya kana ndoto syoo nĩsyavikĩa na kwĩanĩa o ĩla maendee na ĩka maũndũ kĩvathũkany'o. Mũtongoi TV kuma vaa kaũndĩnĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Ngewa ĩsu ya Boni Mũtĩsya yĩtũnenga ĩvuso yĩngĩ, twose ũthyũmũo wa ndatĩka nini, ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Inengo nĩ kĩvathũkany'o, na kĩnengo kya mũndũ nĩ kyake. Ũseo wa kĩnengo nĩ kana nĩ kĩndũ mũndũ ũsyawa nakyo, na ti ũndũ wosawa kĩlasinĩ. Ĩngĩ mũseo twakomana nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo, twĩkwatĩanĩa na mũtwaĩsya wa syathĩ na mũthekany'a. Chini, twende chini, juu kidogo, juu kidogo, twende, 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 twende. Nĩũkũvundĩasya ũtw'ĩke. You, apart from passing way, you know, andũ angĩ sio nũndũ na ingĩ mena syĩndũ ingĩ nasyo ndona kwitũmĩa. Mũndũ wĩna kĩnengo akakosa mũndũ wa ũmũkwata mbau nĩ kwa kana akalea kumĩla. Kwĩna mũrembo ũmwe ũla wĩna kĩnengo kya kwanakavya syĩndũ sya nyũmba kana interior deco. Kekĩe vau mbee alafu ĩka solo. Ũmũnthĩ tũkwatĩanĩe na producer wa mbathi before wamba ũthi sukulu. Nĩ kĩndũ weesĩ, weka. Nĩ kĩndũ neesĩ. Nĩ kĩndũ weesĩ. Nĩ kĩndũ neesĩ. Yu nĩ sukulu yu. Mambundĩasya kĩndũ kĩla nĩsĩ. Ye nĩta kũ confirm kĩla nĩsĩ kana nĩ kyaw'o. Wĩ sawa. Wĩ sawa vyũ. Ithyĩ vaa Mũtongoi TV nĩtwĩyumĩtye kũkwata inengo kĩvathũkany'o kw'oko na kũsyumĩlya. Nĩ comedian na nĩ dancer na nĩ MC. Komana na Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:30 vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Itambaa ii nĩsyo isova sila, sofa set ũsyonaa siĩtwe kũu Nakumatt, masupermarket ene. Ĩĩ. Lakini nakwa nũndũ nakwa nĩnendaa kwĩka andũ makwa nesa. Ngĩthi kũũa isu sya andũ asu, nũkotũmĩaa makwa ma mota nũndũ nĩmendete. Nĩ mũsyĩ noonaa andũ maitilanga mboka na vangaa wĩa wa mboka nĩ wa iveti. Ĩndĩ ĩla navikie kũu, maisha mambimĩanĩsya o vandũ. Nae fix neeyĩthĩa nĩ mbokanĩ. Na kĩla wĩa w'onthe wĩkaa nĩwendaa profit. Kwoou wĩkaa ũkacalculate o margin affordable kwa customer. Ndũkamũ exploit asembe. Na kompyuta nyo ino nĩ vingo sebe yako. Wendekaa kyaũ na kyaũ na kyaũ? Wĩa ũyũ wendaa ĩ, ũketha wĩ na yĩiko. Yĩiko ya mũthemba, yĩiko ya ngasi, ya makaa. Nyie ndũmĩaa ya makaa. Na mwatũ ũkũnengaa kĩlo 15 sya ũkĩ wa nzũkĩ. Kaka nĩ vitu? Ĩĩ, mwatũ ũsu ũkũnengaa kĩlo 15. Nũ ũseũvĩtw'e na kĩlo 15? Kĩlo 15. Isu nĩ kwa, isu na myei ĩna? Myei 3. Wĩa nĩ wĩa vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba, nĩtawa Steven Mwema. Studio tũneenanĩsye maũndũ ma viasala. Twĩthĩane. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Colossians chapter 3 verse 15. And let the peace of Christ be ruling in your hearts, as it was the purpose of God for you to be one body, and give praise to God at all times. Let the word of Christ be in you in all worth of wisdom, teaching, and helping one another with songs of praise and holy words, making melody to God with grace in your hearts. Amen. Dial *811*465# to get Colossians 3 verse 15 as your Skiza tune. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, na Kitui Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa Changamwe, Kathonzweni, na Nunguni. Wa katatũ twĩthĩawa Mwingi, Matuu, na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, na Voi. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, na Kamutei. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi Mũlolongo, Kambu, na Mũtomo. Kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711 222 333, kana 0780 70 99 00. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũthokya ĩngĩ tũendanie ĩmwe. Ekali kĩsionĩ kya Ziwa la Ng'ombe, sub-kauntinĩ ya Nyali, kauntinĩ ya Mombasa, nĩmaumya wĩtano kwa silikalĩ kũlikĩla katĩ ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩsionĩ kĩu katĩ wa ene nthĩ na sukulu wa mũsingi wa Ziwa la Ng'ombe Primary na mũyumbe wa kĩsio kĩu, Mohamed Ali. Ene nthĩ aa nĩmekũteta kana nĩmakũlĩtw'e mavikĩĩe kũthama kĩsionĩ kĩu na kĩla kĩna vakuvĩ nyũmba 10, vala nyũmba itano nĩsyo syĩkwatiwa kũomboangwa nĩ kana kwathũkĩa mwanya wa kwongelangwa kwa sukulu wa mũsingi wa kĩsio kĩu, vala meũteta kana kĩsio kĩu ti kya sukulu ũsu, ĩndĩ nĩ kyoo kwĩthĩwa mena mavalũa kana title deed, na vena mũvaka katĩ wa itheka isu syelĩ. Angelina Muse kuma Kĩsũanĩ nũkũtũelesya. Ene nthĩ aa nĩmakũteta kana nĩmakũlĩtw'e mavikĩe kũthama kuma kĩsionĩ kĩu na kĩla kĩvakanĩte na sukulu wa mũsingi wa Ziwa la Ng'ombe, na vala vakuvĩ nyũmba 10 syĩ kĩsionĩ kĩĩ, nyũmba itano nesyo ivanĩtwe kwomolangwa nĩ kana kwathũkĩa mwanya wa kwongelwa kwa sukulu ũũ, vala makũteta kana kĩsio kĩu ti kya sukulu ũsu, ĩndĩ nĩ kyoo nĩkwĩthĩwa mena mavalũa kana title deeds, na vena mũvaka katĩ wa itheka isu syĩ ilĩ. Shule ilitukuta sisi hapo na sisi ndo waanzilishi wa hiyo shule. Kwa nini leo hii tuje tunyang'anywe haki yetu tukiambiwa sisi tuko ndani ya shule? Na tukiingia katika mapu, ile mapu ya zamani yaonyesha kuwa shule mpaka wao ni hapo hapo. Sasa sisi tukile cha kusema serikali, sisi pia ni Wakenya, sisi wakimbizi. Na hii sehemu tumekuwa hiyo miaka yote. Wao wamekuja wamepata shule tayari ni ghorofa. Na sisi tunajua tu uchungu hapo. Mimi nimesoma wakati tunakaa chini hata hakuna mabenchi. Saa hizo wamekuja wanajifanya wao machairman na wazee wa mtaa, wanajua mtaa vizuri kwa sababu kuna pesa imetoka watakutia mifukoni, si watuondoshe bure pale. Na hiyo haitakuwa sawa. Grace Magombe nĩ mwĩkali wa kĩsio kĩĩ kwa kĩlungu kya myaka 43. Aweta kana sukulu ũũ wa Ziwa la Ng'ombe ũkwakwa wamakĩtisye matwĩte vau na kana mena mavalũa makwonany'a kana maikonetw'e na ũng'ei wa kĩtheka kya sukulu ũũ, vala ũkũelesya kana nĩvethĩĩtwe na ũkola wa kũkwata mavalũa kana title deeds sya kĩtheka kĩĩ. Kwa sababu nikiangalia mimi ni mzaliwa hapo na sahii sina wazazi. Na ujue nina ndugu zangu yatima na nina watoto wa dadangu yatima. Mimi hapo ndo nilizaliwa hapo na najua hapo ni kwetu. Sasa leo hii mtu yataka kunitoa akiniambia ni kwa shule. Na tukiingia katika haki kabisa, shule ilitukuta hapo. Hata kama kuna title, hiyo title ilitoka juzi, maanake nakumbuka kulikuwa hakuna title. Ni namba ambayo tulikuja tukapewa, tukawa twa-wait tupewe title, zikazuiliwa na shule. Kutaka sasa, hiyo ni kama njia ya kutaka sasa kutuua sisi, ndo wakazuia zile title, ili waseme sisi tulikuja kugrab uwanja wa shule. Lakini ukweli ni kwamba shule mpaka wao ni hapo mwisho. Ene nthĩ aa nĩmakũteta kana mũyumbe wa kĩsio kĩĩ kya Nyali, Mohamed Ali, kana ndaamaĩva nĩ kana mavikĩe kũthamĩĩa kĩsionĩ kĩngĩ vala menda mavikĩe kũĩva nĩ kana kũmanza kĩsio kĩngĩ kya kũthamĩĩa. Kwa hivyo ni pesa itoke, tulipwe vile tunavyotaka, tuende tukaangalia sehemu nyingine ya kukaa. Maana sasa ni mzazi, maana na watoto watatu saizi. Na hapo ndo urithi nimeachiwa, sina pahali pengine pa kwenda. Na hii story ya kuwa yuasema alitulipa, alikuja ile raundi ya kwanza akaongea na sisi, akasema ataanza kulipia wapangaji miezi 4. Wapangaji wake miezi 4 atalipa, hakulipa. Wapangaji wakakaa bure miezi 4, hakulipa hata shilingi. Akirudi tena yuasema kuwa alitulipa na hajatulipa hata shilingi. Kwa hivyo sisi ombi letu tunaloomba, ikiwa shule inahitaji uwanja, wachukue uwanja na watulipe. Tutoke hapa pia twende tukaanze maisha yetu mbele mbele. Ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩĩ nĩsyaĩtwe kwĩthĩwa syambĩĩsye mwakanĩ mũvĩtu, na ũla nĩ mwaka wa 2021, vala maelesya kana ũtũo wa ĩkoani yĩla mavikie kũthakya kotinĩ yavikĩĩa kumw'a maiweta kana ndongoi sya kĩsio kĩu vamwe na ũũngamĩi wa sukulu ũũ ũyĩthĩĩtwe wĩvika kotinĩ. Sasa chifu na wazee wa mtaa wamehusika kwa hichi kitu na wanajua kile wanachokifanya. Waseme kwamba na walisaviwa na barua za kotini, OCS akastampu, kila mmoja amestampu. Kotini wakiitwa hawafiki. Umenipata? Sasa sijui wanatumia pesa huko kwengine, si ni walala hoi hatuna pesa. Kama kuna issue ambayo watakuleta wao za mzunguko mzunguko, ni waseme tu tayari wanataka kutudhulumu. Na walisema hata hii ofisi, mambo mingi yanapangwa hapa ndani. Na walisema chairman wa hii ofisi wamepata ujumbe kutoka kwa Gachagua, amewatuma waje wavunje. Yu ekali ma kĩsio kĩĩ nĩmaumya wĩtano kwĩ silikalĩ ĩvikĩe kũlikĩlĩla katĩ na kũmina ngusanĩsyo sya kĩtheka kĩĩ nĩ kana mavikĩe kũkwata aki yoo. Na sisi tungeomba hili swala hili, serikali iingililie katikati, sisi tupate haki yetu kama wananchi wa Kenya. Ndio, wanajua, manake hii kesi si ya leo. Serikali yote yajua hii kesi si ya leo. Kwa hivyo sisi kitu ambacho tunachoomba ni haki yetu tu, tunahitaji haki yetu. Hatujakataa kutoka, lakini watupatie ile ambayo ni haki yetu, si pia twende tukaanzie maisha mbele mbele. Manake mi naona barabara zabomolewa zile, watu wanalipwa. Sisi tumeishi hapa, mi nimezaliwa hapa, nina miaka 40. Leo mtu yuaja kuniambia niondoke, yuataka kuvunja. Nitaenda wapi mimi? Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Ngwatanĩo ya ene mateleva ma ngalĩ sya taxi va mũsyĩnĩ wa Masaku nĩmenda maovisa ma volisi mũsyĩnĩ ũũ wa Masaku matwaĩsye ũkunĩkĩli na kũmanthana na mbũlĩli ila syosete mũtuo wa kwoveesya mateleva aa ma taxi na kũmavena ngalĩ syoo, na ĩngĩ kũtia mamaũmĩsya amwe moo, na vala kwa kĩlungu kya mwai ũmwe mũvĩtũku, ngalĩ inya sya taxi iminĩte na kũywa, na ndeleva ũmwe wa ngalĩ isu akavikĩĩa na kũawa. Daniel Mwongela nũkũtũelesya. Eva maineena kwĩsĩla kwĩ mwene kĩvĩla woo Calvas Obadia, ĩtina wa ũmbano wĩ mwanya vala matwaĩĩsya ũnyuvani wa nzama nzaũ ya ngwatanĩo ĩno, maelesya kana kwa ĩvinda yĩasa, syĩko sya mateleva kũvĩthũkĩwa na kwasya ngalĩ syoo mũthemba wa taxi siendee na kwĩkathĩĩa mũno, vala kũvikĩa vu ngalĩ inya syaaĩte na ndeleva ũmwe akasya thayũ e wĩanĩ ũũ wa taxi. Twĩ na andũ already, kauta ka mwai ũũ twĩtwaĩtye ngalĩ itatũ na ya kana, na naĩ mũthũkũmi mũseo nũndũ nĩwe tũnakwatĩtye akatũthũkũmĩa ũtukũ, nĩwe tũnamũnengae customer sya ũthũkũma ũtukũ, ũkesa ĩthĩa customer nĩsyeew'a syĩmbanĩe. Lakini ũng'endilĩ ũsu ũneekiwe nĩtatwaie volisi, na twathi no matindaa matwĩte no meũsisya. Tũyĩsĩ mavikĩte vaa. Na yu tũiseng'a, volisi yo no yĩendee na ũtũtetheesya, ĩsĩ no maendee na kwĩka ũu, lakini makathatange wĩse ĩthĩa ũw'o nĩwamanyĩka. Nĩ ĩtina wa syĩko ii kwĩtha siendee na kwongeleka, na ũvungũlu wa mũo kwĩtha wendee na ũkũsĩĩwa, vala yu menda komanda wa maovisaa ma volisi vaa mũsyĩnĩ wa Masaku, o ũndũ ũmwe na mĩvĩa ĩngĩ ya ũseseei kũĩkĩĩthya kana nĩyongelanga ũseseei na kũmantha mbũlĩli isu ila iketye ũmavithũkĩa masaanĩ ma ũtukũ. Nĩenda ũkũlya kwa ndaĩa ovisi wa komanda na wa OCS, nũndũ nĩtũmekwetye mũno na nĩtwenda ũthũkũma namo. Wĩsa ĩthĩa nĩmalikĩla na kũtũtetheesya wĩa wa ũvungũlũku wa mũuo. Nthĩnĩ wa kĩkalo kĩĩ kya kĩmwanya kya ũtwaĩĩsya ũnyuvani, ũla wasakũwa kwĩtha e mwene kĩvĩla nĩ Calvas Obadia, nake Vincent Mumo asakũwa kwĩtha e mũnini wa mwene kĩvĩla, Johnson Mburu ndeyosea mwanya wa mũandĩki, vala naw'o mwanya wa mũii wa kĩnandũ wooswa nĩ Daniel Ngũmbĩ. Vincent Mumo, twĩna secretary John Mburu, twĩna vice secretary Daniel Wambua, treasurer Daniel Ngumbi, patron Morris Matee, na twetha na three members ala masakũwa nĩ Julius Mutuku na Peter Mwendwa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa kĩwanzanĩ kya taxi kĩla kĩ katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Masaku. Asyai ma sukulu wa mũsingi wa Bridge, ũla wĩ Mtopanga, ward ya Kisauni, kaunti ya Mombasa, nĩmatwaĩĩsya mĩatĩanĩo maileana na ũtongoi mũthũku wa sukulu ũsu. Asyai asu meteta ũtongoi wa sukulu ũsu ta wĩthĩĩtwe ũivuta alimũ vate kũkonya asyai kana atongoi ma kĩsio kĩu, ĩtina wa kwĩthĩwa vaetiwe kana waetiwe ta wa kũtetheesya ene nthĩ ala maumisye kĩtheka sukulu ũsu wakwe, na ĩngĩ mawĩthyũlũlũko ma ũ sukulu ũsu kwĩtha mate ma kwendeesya. Asyai aa yu nĩmenda minista wa kĩsomo Professor George Magoha alikĩle na kwaĩlya maũndũ sukulunĩ ũsu. Kama tunavyozungumza, wanapovictimize walimu, sasa tunapozungumza class 7 na 8, kuna walimu wawili peke yake kwa sababu ya kufuta walimu ovyo ovyo. Alafu ukiangalia kuanzia grade 4 mpaka grade 6, walimu ni watatu. So tungeomba wizara ya elimu ambaye iko sasa hivi bado iko kwa Magoha na mwenzake ambaye atachukua term yake ni nani, Ezekiel Machogu, wafuatilie hii kampuni sana, kwa sababu vile wanavyofanya inatuumiza sisi kama wazazi. Alafu kitu kingine wanapofanya hivyo ni kana kwamba wao hawasikii ule uchungu tunaosikia sisi wazazi. Kitu ambacho kimetushangaza zaidi, tuliita hata area chief of this place ambao aliattend that meeting, lakini hawakumpa heshima kama kiongozi wa huu mtaa, kwa sababu uamuzi wao nasema it's final, hawataki hata usaidizi wala mazungumzo ya aina yoyote. Sasa tunashindwa, kwani ni dictatorship hii shule au ni kitu gani wanapanga juu ya watoto wetu? Kwa sababu shule kuwa hapa ni watoto wafanye vizuri, kwa sababu ndio madaktari wa kesho, marais wa kesho. Lakini jambo ambalo linatufanya tuna taharuki ni kwamba hawatambui umuhimu wa yule mtoto, na sisi ndio wazazi wenye watoto. Wanasema kwamba discipline imeshuka kabisa hapa shule, hasa za Bridge, especially Mtopanga. Na sisi area ya Mtopanga ina uhuni mwingi, ambapo vipanga ndivyo vyatembea. Sasa kama leo katika mashule tutalea watoto kama mayai, watoto wanarusha mawe walimu, watoto wanapigana, sasa kesho atakuwa kiongozi aina gani? Hii Bridge, vile wanaendelea nayo mambo yao, wanaua passion ya walimu. So mwalimu ametoka college, anataka kuja asomeshe, but hiyo passion wanaimaliza. Maanake kutuliza watoto darasani ni ngumu, huwezi adhibu mtoto, huwezi fanya nini. So kile tunaomba sana ni hiyo discipline, waangalie pia passion ya walimu, na kabla take the next step, waangalie kwanza ni kina nani wanafaa kuhusisha. Mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ya ekĩi ma mĩtambo ya kũola mwendo wa ngalĩ kana speed governors, Edward Gitonga, nĩwakũlya mateleva methĩwe maitwaa ngalĩ syoo kwa mwendo ũla waĩlĩte na kwĩthĩwa maitwaa kwĩkĩwa ũkunĩkĩli kana inspection ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga mbanga sya malelũnĩ. Gitonga aneena ũũ ĩtina wa ngwatanĩo ya kwĩkĩĩthya ũsesei malelũnĩ ya Road Safety Association kũtambũka kĩsionĩ kya Subuga, kĩla mbasi ĩmwe ĩneekie mbanga lelũnĩ wa kuma Nanyuki kũthi Meru, na vala kwĩanana na mwene kĩvĩla wa ngwatanĩo ĩsu ya ũsesei malelũnĩ David Kiaria, na nĩ kana mbasi ĩsu ĩnaseũvĩtw'e ta kĩlavu ũte na mĩao, na vala andũ 11 manatiiwe nĩ thayũ mbanganĩ ĩsu. Jina ambalo wameweka pale, party on wheels. Ukiangalia mahali dereva ameketi, waiter yuko hapo, bar inauzia hapa, kule chini ndio kuna kila kitu, DJ yako pale na kila kitu. Ukiangalia viti za hii gari ni masofa set zimejengwa. Hii gari hakuna standard hata moja. Kitu kidogo tu ikaroll, hawa watu wote wanaaga. Kwa sababu hakuna mtu ajui. Kiti inafungwa na chassis, bolt lazima iguze chassis ya gari. Hizi ni sofa set zimewekelewa za kufanyia tabia mbaya. Ukiingia kwa hili gari utapata kuna masuruali ya wasichana. Ukiingia kwa hili gari utapata kuna pipe ya shisha, na hili gari liko barabarani. Hawa wako kwenye starehe yao, wameua watu 11 wakiwa kwa raha yao, wale walikuwa wanaenda kwa biashara zao. Na tunavyozungumza, watatu wako katika hali mbaya. Mwenye hili gari anastahili kuwa, tukizungumza saa hii, anastahili kuwa ameshikwa, ndio aelezee hii, akitengeneza hili gari ili liwe barabarani la usherati, ilikuwa inatengenezwa kwa niaba gani? Si Kwa hivyo jambo la kwanza ni kuthibitisha ya kwamba hii gari ya Mena ninaona ilikuwa na speed governor. Ile jambo siwezi kujua saa hii ni kwamba ilikuwa na perform namna gani. Bado hii gari inaonekana ilikuwa kwa mwendo kidogo, sababu ile jambo tunaona ni kwamba there was loss ya brake kwa ile basi na imekuja imeibomoa kutoka na nyuma. Watu 11 tu wameuliwa safari moja na dereva moja ambayo wanapata na pombe na kila kitu ndani ya gari, na hasa hii magari hatutaki kuisikia barabarani. Wangu kwao, kwanza wawe slow speed. Number two, hakikisha gari yako inaenda checking at least 4 months. Every 4 months, especially braking pads zimeanguka. Hakuna vitu nyingi sasa ziko juu, sababu hata spares za Japan tuko nazo. We will appeal to the highest level of authority in this nation that this place needs a dual carriage. Bia ya hii magari lazima ikome. Hatutaki kusikia tena. Tumeweza kuminimize accident za magari ya matatu. Hatutaki kusikia gari ingine imekuja imebomoa watu tisa. Ya kutoka Isiolo, hapo kuna climbing lane. Lakini wakati tumekuja kutokea kwa busy road, hii Nanyuki Meru Road, wameondoa ile climbing lane. Kwa hivyo, this is poor workmanship, na tunataka kuambia KeNHA, mahali hapa hatutaki kusikia tena kuna ajali. Wafanye dual carriage kutoka kule chini kwenda mpaka pale juu. Mumeshinda mkimark black spot, mumemark black spot tano. Za nini mnamark? Na gari zinaenda usiku na mchana zikiua watu.